Вечкевикс эрзят, шумбрачи весенень. Ялгат, конат састь те покшчинть тешкстамо. Покшчи марто весень. Тевесь ушодозель 94 иестэ, но теде икеле 93 иестэ минь ютавтынек эрзянь келень тонавтыцянь промкс, косо примазельть эрзянь келень сёрмадома лувтне, норматне. И те шканень минек ульнесть Масторава вейсэндявксось ды Эрзянь Мастор икелев шаштомась, конань рузкс мерилинек движение. Тесэ Девяткин Валентин Васильевич педясь монень теема эрзянь авань вейсэндявкс. Тондеть башка сонзэ теемс а кинень, берян, монь истя как шкам арась. А ускови монень те зняро канстось. Тейть, пурнак, давай, дверян эряви устав, эряви программат, мезе. Кундак. Ну, савсь кундамс. А минсь чарькодеви весе превстэ саинек татар, татарынь аватнень марто сюлмавинек, Казаньсэ сынст ульнесь уш авань вейсэндявксост. Тонавтымизь кода теема, опыт невтеде тенек. Сынь документэст кучизь, минь ваннынек, мезе миненек эрявсь саинек, мезе миненек эзь эрявт, эзинек сае. 94 иестэ Минюстка ютавтозель минек уставось и теезель эрзява вейсэндявксось. Ну, авань вейсэндявксось теезь, кемекстынек истя васня уставонть вот тонавтыцянь промкссонть. Уставось теезь, официальной организациясь ули. А ушодома важодеме. Мон гайневтнинь аватненень, ну, васняяк сетнень, конат тонавтозь, образованияст покш. Весть тердинь, мерян, садо вастовтано, кортнесынек минек план теема, кода мезе карматано тееме. Кияк эзь са. Шкань ютазь таго терявтынь, гайневтнинь, таго тердинь, таго кияк эзь са. Тесэ видьстэ мерян, монь удалксось ват-ват-ват-ват кармась тейнеме, талакадынь, тандадынь. Мезе ськамон? А ськамот истямо тев а кепедят. Мезе карман тееме? Арсинь, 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 арсинь. Минек уставсо, эрзявань вейсэндявксонь уставсонть сёрмадозель. Карматан кепедеме эрзянь кезэрень койтнень. Бути кепедема кезэрень койтнень, лисни эряви теемс кодамояк коллектив, ансамбля. Истя ки марто сынст койтнень невтеме кармат? И сестэ чачсь арсемась пурнамс фольклорной этнографической ансамбля. Те арсеманть марто лисинь телевиденияс, лисинь радиос, теинь яволявтомкат. И важодилинь сестэ Чилисемасо. И чинь-кавтонь ютазь сась монень Родионова Надя. Совась нупалезэм и мери: Арсят тееме ансамбля, ули мелеть, ветян теть ават морыцят. Надя кода арась мелем, ули мелем. И сон ветинде неть вете аватнень, конат ульнесть Сурвелень, Сабаевань. Те Константинова Лида, Пронькина Раиса Максимовна, Калачина Валя, сазорозо Пронькина Люба, монь меревот неть вана аватне ульнесть васенцеть. Мейле конат маризь радионь пачка, телевизоронь, телевидениянь пачка, кода маризь яволявтоманть, кармасть само лията ават. Пурнавкшнынек сестэ ошонь центра ульнесь истямо городской центр культуры, и тосо масторавась пурнавкшнось, и юткошкасто пурнавкшнынек миньгак секе нупалентень, секе кабинетэнтень. Мейле минек тосто кшувавтымизь. Минь мезе самодеятельнойть, ярмак а пантано, минек ярмаконок арасть, а прявтавась, культурань центрань прявтавась мери, монень эрявить ярмакт. Пандодо ярмакт нупаленть кисэ. Мерян, те самодеятельностень кедьстэ ярмак буто а вешить, минь косто теть, мон бути зарплатам теть карман макснеме нупаленть кисэ. Сестэ азёдо, ну, панимизь. Ков? Ну, хоть ашо кудонть икеле ваныльсть морамо. Аштинек теинек, мон мелявтан ней косо репетициятнень карматан ютавтнеме. И паро, улить паро ломать. Ромашкин Оло, Йовлань Оло, минь пек ялгат улинек мартонзо, сон монень секе тев совсиль, малав эрьва чистэ, зярдо шказо понгиль, совась, вансы, монь судось новольсь. Мезе теевсь, мерян, истя, истя. Кравтымизь центрастонть. Пурнавкшномс тейни косо, иля мелявто. Мон кортан монь прявтань аванть марто. А сон строитель клубсо торамонзо марто базазо ульнесь. Ой, мерян, монь ведь кортыть эрьва косо, и радионь бачка, и телевизорсо, и газетасо, националистка, сепаратистка, радикалистка. Монь мезть улить искатнень, весе монь лангс педявтнекшнесть искатнень. Мерян, а нолдасамам. Кортан, иля пеле. Кортась. Светлана Петровна Горелова. Се шкасто ульнесь строитель клубонь прявт ава. Мери, кадык сы, мон кортан мартонзо. Но Оло видестэ тейсь. Иляст келят-мелят веёндо авантень пачкоде, сон сеске мерсь: Светлана Петровна, вы должны знать, о ней идет вот такая неприятная слава. На нее вешают всякие иностранные термины. Радикалистка, сепаратистка, националистка и такая-сякая. Сухая, немазанная. Вот. Но на самом деле никакого отношения все эти слова, все эти термины к ней не имеют. Просто это действительно дочь своего народа, которая пытается что-то сделать для своего народа. Мон сынь, совинь тензэ, кортнинек теинек, ванызе теизе, меня будто уж национализмистом авергиди. Приходите, занимайтесь. Я уж не упали. И вот се шкастонть саезь минь ушодынек тосо репетировамо. Васенце концертэнек ульнесь 94 иестэ, Чадыковонь 15 чистэ Эрзянь келень идема фондонть инициативанзо коряс тешкстынек Рябов Анатолий Павловичень, эрзянь васенце докторонть, васенце профессоронть 100 иень чачома чинзэ. И се шкантень минь васенце концертэнек анокстынек. Тесэ кивчкадсь вейке фотография, мон сеске содыя, васенце составось. Кить васенцетне ульнесть тосо васенцекс кить морасть. Ней составось чарькодеви полавтовсь. Тесэ вете ават, мон содан, конат ульнесть ушодыцятнестэ, а весе лиятне полавтовсть. Зярыякс неть иетнень перть, чарькоди 20 иень перть зярыякс полавтовсть ломантне. И минь ушодынек се чистэнть, вот 94 иень, чадыковонь, апрелень 15 чистэ. Те ульнесь васенце, васенце концертэнек. Мейле минь якинек и Лукояновав, Дмитрий Тимофеевичень чачома чистэ, панжиковонь 28 чистэ тосо ютавтынек покш концерт. Якинек ламоксть лията таркатнева, тесэ, республикава, кавксть ардтнинек Эстонияв. Тосо ютавтовсть фестивальть Лира лемезэ малых народов Эстонии и финно-угорские народы России. Вот сынь тердтнесть, монь тосо ялгам важодсь те ютксост неть таркатнень эйсэ. И сон минек свал тейсь тердемкат. Кавксть минь ардтнинек тов. Вастасть эйсэнек пек вадрясто. Эряви меремс финнтнэ, суомитне и эстонтнэ миненек пек вадрясто сюлмавозь минек марто, и бажить минек марто сюлмавомс, вечксамизь сынь минек. И кода эйсэнек вастыльть свал, кода кунсолыльть моронок, кода ванныльть оршамонок, кода сынь цяпильть миненек. Истямо вастомат аламо косто неят. Пек мельспаросо сынь миненек, кода мерить, вечксамизь алкукс. Мейле минек Ламзурь лемесь косто саевсь. Кода пурнавинек, карминек арсеме, кодамо теемс, максомс лем. И монь ульнесь мелем вельмевтемс весемева, эрьва таркава, мезе ульнесь эрзянь кезэрень культурась, мазычись. Мон эстень те лементь уже саикшния, аватненень меринь. Бути минь вельмевтяно эрзянь койть-кирдат, кезэрень койть, сестэ миненек эряви саемс эрзянь лемть, и минь теньдяк карматано кепедеме. Минь невтсынек эрзятненень, кодат мазыйть, кодат смустевть ульнесть кезэрень лемтне, конат ульнесть минек христианствадо икеле. И сестэ минь весе саекшнынек эрзянь лемть. Мон а содан, вана ней аватне кадык лисить, эрьвась ёвтасы эсензэ лемензэ, эрзянь лемензэ, кодамо лем ульнесь эрьвантень путозь, эрьвась саекшнось. Лиседеяк. Лиседеяк, аламос Кие, кие кодамо лем марто истонк ульнесь? Ней а содан, кантитяно. Мон Эргела. Чевгине. А монь лемем сех мазый, Вастаня. Монь Валдыня. Икелень составенть эйстэ лиятне уш арасть, ансяк вот неть васенце составсто кадовсть. Ялгат, седе тов кортама карман ламо пек шка саян. Сюкпря, мон зярдо эрзянь культурадо, эрзятнеде ушодан кортамо, мон а лоткавтуван, монсь а лоткаван, монень эряви меремс лоткак, потом, саты. Мереде, саты, лоткак, сестэ мон лоткан. Сюкпря весенень. Вана лиссь тедеде книга Масторонь нолдасынек сюкпрянок. Тесэ сеть сценарийтне, конатнень минь вана мартост невтнинек. Кезэрень койтне, неень шкань поэзиянь литературань чокшнеть, эйкакштненень ули явозь тесэ пелькске, тыненк тякинеть, морот тесэ улить, ну, чарькодив нотат арасть, мон нотасо а чарькодян. Ансяк валтнэ. Но ялатеке весе сетненень, кить важодить эрзянь культурасо, те книгась пек лезэв. Тесэ сайсак сценариенть, вансак сонзэ, мезе а вечкеви ёрт, мезе а эрявить полавт. Но ютавтомс неть сценарийтнень коряс а стака, эрьва кодамо покшчить. И кезэрень койсэ, и неень шкань койсэ. Вана те экземпляронть мон касса Раиса Борисовнанень, кой-кода ледстнема и седе тов важодеманзо туртов. А мельга лекциятяк пурнамонок сестэ Кудосо аволить кельмсе, кекшат. Весе конат састь регионсто, мон еще книгат истят кандынь, конат састь республикань томбальде, мейле монь ваксс садо, мон тыненк максан истят книгат, сынь тыненк кармить эряви важодеманк туртов. Кармить эрявомо.